Cɛ manidan ni Nuɛri. Jɔw in ca lat in walɛ min ci tuɔɔk kä ca lat ɛ kumɛ SPLA-IO. Ci kɛn Yuay ci kɛn ɛ kɛp. Ci kɛn dee ni SSPDF diaal ci kɛn kɛ joc. Ɛn ɛ raan riŋ ramɔ ni kɛ ban yandɛ. Nɛy diaal riŋ ramɔ kɛ riŋdɛ. Ɛ mɛn nɛy tin kɔn la go̱o̱kiɛn ca rɔ̱diɛn bar bä riŋ ramɔ ni kɛ cok. Min ku kɔn lat ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö ci kɔn tekɛ ram kɛl. Mi ci jɔwdɛ cɛ jɛ thop. Wut ɛmɛ mi bi kɔn jɔwdɛ liŋɛ. Ɛ wut in cɔal kɛ mɛ Lo̱l Gatkuɔth. Lo̱l Gatkuɔth jɛn cɛ Nathir cɛ jɛ däk ɛnɛ. Ɛn tämɛ cɛ ben kɛ jɔw rɔ̱diɛn mi lar ɛ jɛn ɣöö i̱ bɛ Nuäär tin te rɛy lɔɔkä bɛ kɛ näk. Ɛmɛ ɛn tämɛ ɛ jɔw mi lɛr rɔɔdɛ ɛn tämɛ kiɛ mi latdɛ. Ca jɛ gɔ̱a̱r kä social media bia kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö jɔw mɛ ɛ jɔw mi ko̱k ko̱k. Ɛn ɣöö yɛn Nuääri bia liŋ ɛ gɔaa ɛn ɣöö ko̱r ɛmɛ wëë tëë cia jɛ naŋ Bo̱o̱r. Kä bɛ bɛc. Go̱r jɛn ɣöö ba kä dhil nyuɔ̱th lesson, lesson ɛ ca kulɛ nööŋ ɛn tämɛ. Ɛ lesson mi di̱i̱t mi dee kɔn diaal tekɛ lua̱ŋ kɛ ŋäcdɛ. Ɛn ɣöö ca lɔ Nuäär lɛn jɛn ca jɛ free finally. Riŋ ramɔ ni kɛ cokɛ. Yɛ SPLA-IO kɛ nɛy tin kɔn ti la dec ni SSPDF ci kɛn kɛ juɔc kɛn diaal. Mi tëë ram mi te ni wen ɛmɔ ɛn tämɛ kä kɛ kä tëë ni rɛy rikä kɛɛl kɛ go̱o̱kiɛn diaal cakɛ flush out. Cakɛ käp ɛmɛn mɛckiɛn diaal tin di̱t. Mɛc ti di̱t diaal cakɛ käp thilɛ mac mi tëë kɛn tämɛ. Kɛn pa̱nykiɛn mɛckiɛn diaal ci kɛn kɛ ba̱ny piny. Mi liŋ jɔw ɛmɛ kä bi ŋa̱c ɛn ɣöö ci kumɛ Kiir Mayardit cɛ thil luɔt mi ruac kɔnɛ. Ca kɛn diaal ca kɛ joc, ca kɛn diaal ca kɛ woc guänh kɔn tekɛ thi̱n. Riŋ ramɔ kɛ riŋdɛ ci kɛ mi naan ci kɔn ɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Ɛn ɣöö ɛn kumɛ Kiir Mayardit mɛn yɛ cäp kä ca loc ɛ tämɛ. Gaat Nuäär tin te rɛy lɔɔkä. Bi kɛn ɛ lɛŋ gua̱a̱th da̱a̱n ɛ tekɛ thi̱n. Wä mɛckiɛn diaal ca kɛ käp thilɛ mac mi mɔ mi ŋot thi̱n ɛn tämɛ kä kɛ. Ca mec diaal ca kɛ käp kɛn mec ɛ di̱t diaal ɛ tini. Mec ɛ tɔ̱ ca kɛ käp ɛ kɛn. Kä ci kɛn lat ɛ gua̱a̱n ɣöö kɛn bikɛ ma̱c bikɛ wee wä nhiam. Bi kɛn wee ni rɛy lɔɔkä. Rɛy lɔɔkä nɔm bi kɛn ɛ jäl kɛɛliw bi kɛn wee ni Bo̱o̱r gua̱a̱th ɛ da̱a̱n te ja̱ŋ tekɛ thi̱n. Bi ni ɣöö ci ja̱ŋ ruac kulɛ lat ɛn ɣöö nɛnɛ. Kɛn ci nɛ ko̱r ci nɛ go̱r. A yɛn mi ɣöö yɛn ni kä Juba. Go̱r jɛn ɣöö cua kɛ mat thi̱n. Kɔm lat kɛ mɔ Kiir Mayardit kɛnɛ Nuääri kɛ thil nɛy te thi̱n. Nhɔk nɛy mal kɔn diaal kua kɔn duec. Ɛnɔ cua nɛy mat thi̱n. Mi lat kɛ mɔ Kiir kɔn kä kɔn diaal yɛr ni kɔn jɔmɛ jɔmɛ dee yɛn a liŋ. Ramadan go̱o̱rä buc däk ɛn tämɛ mi ruac kɔnɛ. Ɛ jɛn Lo̱l Gatkuɔth mi ruac kɔn kɛ ciötdɛ mɛ. Ya dhil ŋa̱c ɛn ɣöö Lo̱l Gatkuɔth min cɛ lat kä cɛ yiath piny kä cɛ gɔ̱r. Ɛ jɛn i̱ ti kɔn ɛn da̱k kɛ mal kɛn i̱ ti kɔn in te raar tin te kä diaspora. Ɛn jɔwä mɛ ɛ kac cɛ dee mi ŋäc kɔnɛ. Ɛn ɣöö jɛn a go̱o̱r ni gua̱a̱th mi mɔ jek duundɛ thi̱n bia kul ŋa̱c ɛn ɣöö cua la liŋ kɛ mi da̱a̱n a latdɛ. Ɛ nyɔk yɛn nɛy diaal kɔn ti la Nuääri. Kɛ cia ŋa̱c ɛn ɣöö wec cia jɛ kɛp. Bia go̱r ɣöö bia jɛ secure. Kɛ ɣöö rɛy nhial bɛ bo̱k ɛlɛ. Rɛy nhial bɛ dhil bo̱k cɛ mɛn cia liŋ kä Lo̱l Nyakiɛɛr kiɛ Lo̱l Gatkuɔth. Cɛ Nathir cɛ däk cɛ Burɛ Biey däk. Ɛn tämɛ go̱r jɛn ɣöö bɛ wee kä yɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Yɛŋɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö kap rudun buɔ̱m. Mɛckun diaal tɔt cia kɛp kä kumɛ SSPDF. Nyuakä kɛ kɛ mi rial yɛn kɛ kɛ liɛpɛ jɛ kɛ jɛn wɛɛr ɛmɛ. Jɛn jɔwdan dee kɔn liŋ ɛn ɛmɛ. Ɛ nyɔk wiaa kä jɛn channel liɛŋɛ ruaacni diaal kɔn ɛn bee. Tin lat kɛ gaat Nuääri. Victory mɛn ca lat ɛ viva SPLA-IO piny Dak Riek Machar. Ya dhil ŋa̱c ɛn ɣöö mi cɔɔdɛ la̱a̱t banɛ jiäk kɛ lɛr rɔ̱diɛn ɛlɛ. Ɛ tɛɛ mal.